ווי זעמער אונז? פיין. איז איז מ'האלט דא, מ'האלט דא דף מ ה עמוד א', און די ערשטע סוגיא איז געווען אז אונז ווייס מיר אזוי, קנין כסף ארבעט נישט פאר מטלטלין, נאר משיכה, הגבהה, חליפין, קנין סודר און די לייק. יעצט, קנין כסף ארבעט נישט. יעצט וואס געשעט ווען צוויי מענטשן trade ן געלט? איז איינער קויפט זילבער פאר גאלד, meaning נישט זילבער פאר גאלד, as in די product זילבער און גאלדענע געלטער. האט די משנה געזאגט אז זילבער versus גאלד גייט די איז די זילבער די געלט, אזוי געשטאנען אין די משנה, און די גאלד איז די commodity, ס'איז די product. און וועגן דעם אויב מ'האט געמאכט א משיכה אויף די זהב האט מען קונה געווען די כסף, דאן איך בין געווארן שולדיג צו צאלן געלט, אבער אויב איך האב געמאכט משיכה אויף די געלט, אויף די זילבער, בין איך, איז גארנישט געשען ווייל קנין כסף ארבעט נישט און מ'קען צוריקציען, ס'איז דא מי שפרע, פארשידענע זאכן וואס געשען אין די אין די דאס, פיין. יעצט, די גמרא האט געזאגט אז דאס איז בזקנותיה דרבי, בילדותיה דרבי האט דער רבי געהאלטן פארקערט, האט דער רבי געהאלטן אז גאלד versus זילבער איז גאלד איז די געלט ווייל ס'איז ס'איז חשוב'ער, ס'איז טייערער. די גמרא געברענגט דריי זין און צוריק, און פון דארט איז מען אריין אין א סוגיא אין מעשר שני, מען גייט דא זיין אביסל פארנומען מיט מעשר שני היינט, איז נעכטן האבן מיר געלערנט א משנה אין מעשר שני, וואס אין דעם משנה שטייט אז אויב איינער וויל transfer ן די קדושה פון זיין זילבערנע געלט אויף גאלדענע געלט, ווייל מען האט דאך געזען אז אויף פיר מאל, ס'איז פיר מאל אזוי פיל, און ממילא ער וויל שלעפן א פונט גאלד, גאלדענע מטבעות אנשטאטס זילבערנע מטבעות, איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל אויב ער מעג עס טון, און בית הלל זאגן אז יא, בית שמאי זאגט אז ער מעג נישט. וואס איז פשט אין די מחלוקת האט מען געזען א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, חד אמר אז די מחלוקת איז אזוי, די מחלוקת איז basically די שאלה פון זקנותיה דרבי ילדותיה דרבי, כלומר אזוי, דאס אז גאלדענע מטבעות versus tomatoes potatoes cucumbers איז זיכער געלט, ס'איז זיכער טבע, נאר און ממילא, כולי עלמא מודה אז אויב איך וויל די ערשטע מאל מחלל זיין tomatoes און cucumbers אויף א מטבע קען איך נוצן גאלד. די שאלה דא איז איך האב שוין מחלל געווען אויף זילבער, יעצט גאלד versus זילבער, איז גאלד א מטבע וואס דעמאלטס קען איך יא transfer ן פון איין מטבע אויף א צווייטע מטבע, פון די זילבער אויף די גאלד, אדער איז גאלד לגבי זילבער איז גאלד א potato, גאלד איז א product, און מען קען נישט מחלל זיין אינדרויסן פון ירושלים זילבער ארויף אויף א פירא, מען קען נאר מחלל זיין א מטבע אויף א אנדערע מטבע, דאס איז שיטת, דאס איז חד אמר, און און לויט די חד אמר איז בית שמאי האלט אז אזוי ווי זקנותיה דרבי, בית שמאי האט האלטן אז גאלד לגבי זילבער איז א פירא וועגן דעם טאר מען נישט, בית הלל האלט אזוי ווי ילדותיה דרבי אז גאלד לגבי זילבער איז גאלד געלט, און ממילא קען מען יא transfer ן פון געלט אויף געלט. איז עס געלט אדער נישט געלט? ס'איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מען רעדט פון געלט, ס'איז געלט. וועגן דעם כולי עלמא מודה אז אויב איך האב originally א potato, איז די potato קען איך מחלל זיין אויף געלט, לויט די חד אמר. נאר ווען דו לייגסט גאלד versus זילבער, די שאלה איז אויב גאלד גייט אנהאלטן זיין standard אלס געלט, אדער אדער יעצט קוק איך אים שוין אן אלס א פירא ווייל לגבי לגבי די זילבער איז איז ער נישט געלט. איז דאס איז אנדערע מחלוקת בית שמאי ובית הלל. חד אמר, די אנדערע מאן דאמר האלט ניין, גאלד איז אייביג across the board נישט נאר לגבי זילבער, גאלד איז בכלל א פירא. אזוי לערנט יענער בית שמאי. אז בית שמאי האלט אז די סיבה וואס אין מחללים איז נישט ווייל בעצם לגבי זילבער איז עס א פירא, ס'איז across the board א פירא. איז די גמרא געברענגט ראיות אהין און צוריק, לאמיר וואס רבי יוחנן האלט, למעשה אונז זעמיר געבליבן, פיין, מיר גייען ווייטער, תא שמע, הפורט, די נעקסטע משנה מעשר שני, הפורט סלע ממעות מעשר שני, איינער וואס האט פרוטות, מעשר שני פרוטות, so נעכטן האבן אונז גערעדט איינער וואס האט זילבער ער וויל עס מאכן גאלד, היינט רעדט מען איינער וואס האט קופער, איינער וואס האט pennies, ער וויל עס מאכן זילבער. הפורט סלע ממעות מעשר שני, ער וויל עס מאכן דערפון א סלע, א סלע איז זילבער, איז בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, ער קען transfer ן אלע, לאמיר זאגן ער האט א bunch of pennies, ער האט 5000 pennies, ער וויל מאכן מיט די 5000 pennies פון 50 דאלער, איז ער וויל מאכן 50 pennies, צו אנשטאטס 50 pennies וויל ער שלעפן א פופציגער, איז אדער צען פינעווערס, וכל כיוצא בזה. בית שמאי זאגט no problem, דו קענסט transfer ן אלע דיינע pennies. בית הלל זאגט ניין, בשקל כסף בשקל מעות, האלב פון די pennies קענסטו transfer ן די אנדערע האלב נישט. וואס איז פשט אין דעם? איז ערשט לאמיר לאמיר זען וואס די גמרא וויל צוקומען נאכדעם וועלן מיר זען וואס איז פשט אין דעם. זאג מיר השתא לבית שמאי לגבי פרוטה מחללינן לגבי דהבא מיבעיא. איז again ווי האלטן אונז דא אין די גמרא ווי אונז האלטן איז דא די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש און אונז האמיר שוין אויסגעפיגערט נעכטן אז רבי יוחנן איז דער וואס זאגט. די ערשטע חד אמר, meaning רבי יוחנן זאגט אז די מחלוקת בית שמאי בית הלל איז, כולי עלמא מודה אז tomatoes אויף גאלד קען איך מחלל זיין, אזוי האלט רבי יוחנן, נאר די שאלה איז צו זילבער אויף גאלד קען איך, און אזוי אזוי האט רבי יוחנן געהאלטן, ריש לקיש זאגט ניין, אז די שאלה איז אז לויט ריש לקיש קומט אויס אז גאלד איז א potato לויט בית שמאי, ס'איז ממש גארנישט, ס'איז נישט קיין שום currency בכלל, און אפילו מיין original tomatoes קען איך נישט מחלל זיין אויף דעם. זאגט די גמרא hold on a second, וואס איז דא די מחלוקת? דא די מחלוקת בית שמאי בית הלל, אויב איינער וואס האט פרוטות, קופערנע פרוטות, פון מעשר שני, צו ער מעג עס מחלל זיין אויף זילבער. וואס איז די פשט אין די מחלוקת? מיר זעהן אין א second. אבער למעשה וואס זעה איך פון די מעשה? אז דער מענטש דא האט מחלל געווען זיין מעשר שני אויף קופער. איז אויב אויף קופער קען איך עס מחלל זיין, אויף גאלד מעג איך זיכער. גאלד איז זיך זיכער מער געלט ווי קופער. קופער איז garbage. איז וואס איז קופער? קופער איז די ביליגסטע form פון currency. איז אויב, meaning אזוי, אויב דו וועסט מיך זאגן אז נאר זילבער איז געלט און דאס איז שיטת בית שמאי, נו, בית שמאי האלט אז נאר זילבער איז געלט. אבער בית שמאי האלט דאך אז קופער איז אויך געלט, איז אויב בית שמאי האלט קופער איז געלט, איז גאלד זיכער געלט, קומט אויס אז זיכער די פשט אין בית שמאי בית הלל איז אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט אז די שאלה איז געלט איינע versus די צווייטע, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ווייל סוף כל סוף גיי ארום אין די גאס, וואס נוצן מענטשען מער, pennies אדער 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 הונדערטערס? יעצט היינט איז אפשר דאס, אבער דרייסיג פערציג יאר צוריק איז לכאורה pennies האט סאך מער גע trade hands ווי הונדערטערס, היינט איז עס סתם א איבעריגע זאך וואס די איינציגסטע סיבה פארוואס מען mint נאך pennies היינט, על אף אז ס'קאסט מער פאר די גאווערמענט צו mint ן א penny ווי א penny. meaning די גאווערמענט היינט spend ט א penny point five מיין איך אויף יעדע penny וואס ס'מאכט, די סיבה פארוואס זיי מאכן נאך pennies איז ווייל די לינקאן memorial, לינקאן איז אויף די penny, און זיי לאזן נישט די גאווערמענט stop ן. אפילו לינקאן איז בעצם אויף די פינעווער אויכעט, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה. ניין אבער זיי פארקויפן quantity. ניין די גאווערמענט וויל עס נישט מאכן, ס'איז א משוגעת. על כל פנים, אבער אמאל איז א penny געווען מער useful, איז זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, גאלד גאלד און pennies דו קענסט נישט זאגן אז pennies איז געלט איז גאלד זיכער געלט, ס'איז נישט אמת ווייל pennies למעשה נוצט מען מער, אין הכי נמי נישט אזוי ווי זילבער, אבער מ'נוצט עס און וועגן דעם קען בית שמאי נאך אלץ האלטן, meaning ס'קען זיין א מקום ווי בית שמאי האלט אז דו קענסט מחלל זיין tomato אויף pennies אבער נישט אויף גאלד. ווייל ספק איז אויף pennies איז מער געלט, דאס ענטפערט די גמרא, זאגט די גמרא לגבי דהוה, לגבי הוה מבוי, זאגט די גמרא שאני פרוטה באתרא דסגי חריפי, ווייל ס'דא פלעצער ווי מ'נוצט עס מער. so לאמיר פשוט זיך מתבונן זיין אביסל אין די מחלוקת, וואס איז געווען די מחלוקת בית שמאי ובית הלל? אויב איינער וויל מחלל זיין, ער האט pennies, און ער וויל עס מאכן זילבער, בית שמאי זאגט go ahead, בית הלל זאגט אז נישט. וואס איז די מחלוקת? איז רשי מסביר, מחלוקת איז ווייל שטעל דיך פאר יעדער איינער, יא אונז אלע האבן פעלדער, אונז איינער אין נהריה, איינער אין נתניה, איינער אין רעננה, יעדער איינער האט פעלדער וואס ער, איך וויל tomatoes, cucumbers, potatoes, און sweet potatoes, איז יעדער איינער מאכט זיך זיינע זאכן, און יעדער איז מחלל, originally איז מען מחלל אויף pennies, ווייל כ'טוה וואס איך האב, און נאכדעם פאר איך גיי קיין ירושלים, משוגע בין איך קען נישט שלעפן דא די ship loads פון pennies, איז וואס איך טוה איז איך גיי מחלל זיין, איך גיי עס transfer ן אויף זילבער, פיין, קומט יעדער אן קיין ירושלים, און יעדער שלעפט מיט זיך זילבער, פיין, יעצט ביסטו אין ירושלים מיט זילבער, דו ווילסט קויפן supper בקדוש מעשר שני, right, אונז האבן דאך געשמועסט, ביסט דארט א חודש צייט, דו דארפסט אויפעסן טויזנט דאלער, פינף, צען טויזנט דאלער ווערט פון ווערט פון עסן, דו האסט נאר הונדערטערס מיט זיך, right, נישט נאר דו האסט נאר הונדערטערס, יעדער האט נאר הונדערטערס, ווייל יעדער האט דא געשלעפט הונדערטערס, די פראבלעם איז דו קענסט נישט קויפן ברויט אין די גראסערי מיט א הונדערטער, so וואס גייסטו טון? דארפסט האבן קליינגעלט. נו, איז ירושלים גייט זיין א situation ווי ס'איז נאר דא הונדערטערס, איז נישט דא קיין קליינגעלט. גייען די פרוטות, די market value פון פרוטות מצד די demand גייט ארויפגיין. זאגט בית הלל, ווער גייט פארלירן דערפון? מעשר שני גייט פארלירן. ווייל דו האסט דא גענומען הונדערט דאלער מעשר שני, און דו האסט באקומען פאר דעם בעצם ניינציג דאלער פרוטות. ווייל די value פון פרוטות זענען ארויף. ממילא מעשר שני האט פארלוירן value, וועגן דעם זאגט בית הלל, אז אויב ווילסטו transfer ן דיין קיפ דיין נחושת אויף זילבער קענסטו עס טון פופציג פראצענט, אבער די אנדערע פופציג פראצענט דארפסטו לאזן זיין קופער אזוי די market אין ירושלים זאל נאך אלץ האבן אסאך קופער און די value זאל נישט ארויפגיין. על כל פנים האט די גמרא לאמיר לאמיר צוריק גיין איז אונז האבן דא געזען צוויי מחלוקת'ן דערווייל בית שמאי בית הלל אונז גיימיר באלד זיין אין תשודות און נאך איינס לגבי מעשר שני מחלוקת number one איז געווען אויב איינער האט זילבער און ער וויל מאכן דערפון גאלד, בית הלל זאגט go ahead, בית שמאי זאגט דו טארסט נישט. האבן אונז געזען א מחלוקת, וואס איז פשט אין די מחלוקת בית שמאי ובית הלל? זען מיר מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, וואס איז די מחלוקת בית שמאי ובית הלל? און וואס איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש? לויט רבי יוחנן די מחלוקת איז אזוי, גאלד איז זיכער געלט לגבי אלעס אנדערש אין די וועלט, לגבי זילבער, בית הלל האלט אז ס'איז נאך אלץ געלט, און בית שמאי האלט אז ס'איז נישט געלט, וועגן דעם זאגט בית שמאי אז אז זילבער אויף tomatoes אדער גאלד קענסטו נישט מחלל זיין, ווייל הלל זאגט זילבער אויף גאלד, גאלד איז געלט, no problem. Version number one, דאס איז די שיטת רבי יוחנן, שיטת ריש לקיש איז אז די פשט אין די מחלוקת איז, בית הלל איז טאקע אזוי ווי מען האט געזאגט, אבער בית שמאי איז נישט פשט אז versus גאלד איז עס נישט קיין versus זילבער נישט קיין געלט, ס'איז בכלל נישט קיין געלט. דאס איז מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש פשט בית שמאי בית הלל. מחלוקת number one בית שמאי בית הלל, וואס מ'האט נאר געברענגט צו ברענגען א קשיא אבער למעשה אונז האבן עס געלערנט, איז אויב איינער האט קופער און ער וויל מאכן דערפון זילבער, בית שמאי זאגט די גאנצע זאך no problem איך בין נישט חושש וואס איז אנדערש אין ירושלים די market, בית הלל זאגט ניין דו דארפסט זיין conscious וועגן די penny market אין ירושלים און ממילא קענסטו נאר מחלל זיין האלב. דאס איז לישנא אחרינא, again, לישנא ראשונה איז, מ'דארף דא האלטן קאפ. אונז האבן דא מחלוקת בית שמאי ובית הלל, די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש ווי אונז האבן יעצט געזאגט איז version number one פון די מחלוקת. version number two פון די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, לישנא אחרינא, אמרי לה, אז רבי יוחנן וריש לקיש חד אמר מחלוקת בסלעים על דינרים. אז די מחלוקת איז סלעים אויף דינרים, זילבער אויף גאלד, בית שמאי סברי, אז וואס איז די ווארט אין בית שמאי? בית שמאי סברי הכסף כסף ראשון ולא כסף שני, און בית הלל סברי הכסף כסף ריבה ואפילו כסף שני. שכוח יוני. אבל פירות על דינרים דברי הכל מחללין דאכתי כסף ראשון. וחד אמר אבל פירות על דינרים נאר מחלוקת. די מחלוקת איז אזוי, כולי עלמא מודה לויט די חד אמר, again, עס איז אביסל ענדליך אז ריש לקיש גייט האלטן די זעלבע זאך. ריש לקיש האלט אז פירות על דינרים איז איז נישט גוט. meaning ריש לקיש האלט וואס ער האט געהאלטן פריער. דאס מיינט אז ריש לקיש האלט אז לויט בית שמאי איז א גאלד א tomato. פיין, דאס איז ווי פריער. נו וואס איז פשט אין בית הלל? פריער האט מען געזאגט פשט אין בית הלל איז אז versus. ניין ניין ניין, meaning אזוי. לויט רבי יוחנן, דאס איז ריש לקיש לויט בית שמאי, וואס איז לויט רבי יוחנן, יא לאמיר צוריק גיין, לויט רבי יוחנן וואס איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל, איז פריער האבן אונז געזאגט אז די שאלה איז דער זקני סדר רבי ילדי סדר רבי, אבער בעצם יעצט זאגט די גמרא ניין, איז no שייכות, די מחלוקת בית שמאי בית הלל איז איך מעג צוויי מאל מחלל זיין געלט אויף געלט? ניין, כולי עלמא מודה אז ס'איז געלט. נאר איך מעג מאכן צוויי מאל געלט אדער נאר איין מאל געלט? meaning בית שמאי האלט, די רגע דו האסט מחלל געווען דיינע tomatoes originally אויף געלט, I don't care which form of money, דו האסט מחלל געווען אויף געלט, that's it, די געלט דארפסטו נעמען קיין ירושלים. דו קענסט נישט double dip ן, קענסט נישט נאכאמאל מאכן געלט, נאכאמאל געלט, נישטא אזא זאך. האסט געמאכט געלט, that's it, די געלט נעמסטו קיין ירושלים. בית הלל זאגט ניין. בסדר, חפשי, דו האסט גענומען איין געלט, שוין אויף אנדערע געלט, אויף א דריטע געלט, אויף א פערטע געלט, איך care נישט וויפיל מאל דו טוסט עס, דאס איז די מחלוקת וועגן דעם, בעצם גאלד לגבי זילבער איז געלט, נאר די שאלה איז צו דו מעגסט צוויי מאל מחלל זיין אדער נישט, לאמיר זען אינעווענדיג די לישנא אחרינא, אמרי לה רבי יוחנן וריש לקיש חד אמר מחלוקת בסלעים על דינרים, אז די מחלוקת איז דווקא בסלעים אויף דינרים, בעצם אבער דהיינו אז tomatoes אויף דינרים איז כולי עלמא מודה אז דו קענסט, ווייל דאס איז געלט number one. אבער וואס איז די מחלוקת בסלעים על דינרים? בית שמאי סברי הכסף כסף ראשון, וצרת הכסף, וועלכע כסף? די כסף וואס דו האסט מחלל געווען אויף דעם דיינע tomatoes, דאס זאלסטו נעמען אין ירושלים, ולא כסף שני, בית הלל סברי הכסף פארקערט, כסף ריבה, מ'מרבה נאך געלט אפילו כסף שני, אבל פירות על דינרים, אבער די original פירות אויף דינרים וואס דאס איז money number one, דברי הכל מחללין דאכתי כסף ראשון, ווייל דאס איז money number one און גאלד איז געלט, גאלד איז געלט סיי לגבי זילבער, גאלד איז געלט לגבי אלעס, גאלד איז געלט. די שאלה נאר איז אויב דו מעגסט צוויי מאל מחלל זיין אדער נישט. וחד אמר ריש לקיש האלט אז אף בפירות על דינרים נמי מחלוקת. אז די פירות אויף דינרים ניין, די ווארט אין בית שמאי איז, meaning ס'איז דא די צוויי מהלכים וואס רבי יוחנן האט לכאורה געהאט האלטן וואס די מחלוקת איז. אבער וואס ריש לקיש האט געהאלטן איז אייביג די זעלבע זאך אז ס'איז נישט קיין געלט בכלל, קיינמאל נישט, און וועגן דעם האלט בית שמאי מ'קען עס נישט מחלל זיין. זאג מיר, למאן דאמר בסלעים על דינרים, זיי האבן זיך די גמרא געפרעגט פריער, למאן דאמר בסלעים על דינרים מחלוקת, איז אויב דו האלטסט אז אז מחלוקת איז אפילו, ניין, איין מינוט, יא, למאן דאמר בסלעים על דינרים מחלוקת, אדמיפלגי בסלעים על דינרים, ליפלגי בסלעים על סלעים, אז דו זאגסט דאך יעצט, נישט די זעלבע קשיא ווי פריער, אן אנדערע קשיא, די גמרא זאגט אזוי, דו זאגסט דאך אז דא א פראבלעם מחלל זיין געלט אויף געלט, אז וואס איז די ווארט אין בית שמאי, ס'נישט קיין דין אין גאלד, ס'איז א דין אין געלט. אז אונז זעמיר דא busy די גאנצע צייט, פארוואס ברענגט מען לערנען עס דא אין הזהב? ווייל אונז זעמיר convinced די גאנצע צייט אז דא איז דא מחלוקת צו מ'קען transfer ן זילבער אויף גאלד און עס האט א שייכות מיט אונזער מחלוקת ווען מ'קוקט אויף זילבער אויף גאלד וועלכע די currency און וועלכע די product. דו זאגסט ניין להדם דאס איז א דין אין מעשר שני אז מעשר שני טאר מען נישט transfer ן צוויי מאל געלט. איז אויב אזוי וואס מאכסטו אונז you're misleading us. פארוואס רעדסטו פון א מחלוקת אויב איינער האט גאלד זילבער און ער וויל מאכן דערפון גאלד? רעד אפילו לויט דיך די מחלוקת אפילו איינער האט זילבער און ער וויל מאכן דערפון אנדערע זילבער האסטו די זעלבע פראבלעם. לאמיר זען. זאג מיר אזוי. אדמיפלגי בסלעים על דינרים, ליפלגי בסלעים על סלעים, עס קומט אויס סאך א גרעסערע חידוש אויב דו גייסט זאגן סלעים על סלעים. איז זאגט די גמרא, ניין, אי אפילו לגבי סלעים על סלעים וואלסטו געזאגט, הני מילי סלעים על דין על סלעים, אבל סלעים על דינרים איז דעמאלטס דארט אויך מודה לי בית הלל ובית שמאי, דידהו לגבי כספא פירי הוה ולא מחללינן קא משמע לן. זאגט די גמרא, ניין, אז אויב דו וואלסט געזאגט אויף אזא אופן סלעים על סלעים וואלסט געזאגט, אה, פארוואס רעדסטו סלעים על סלעים? ווייל סלעים על דינרים ווייל ווען זילבער אויף גאלד, דווקא זילבער אויף זילבער זאגט בית הלל מען מעג ווייל זילבער איז געלט, אבער זילבער אויף גאלד איז בית הלל האלט אויך דארט אז מען קען נישט ווייל גאלד איז פירות, קא משמע לן מען דארף דווקא רעדן מען דארף רעדן אויף אזא אופן אויך. תא שמע. הפורט סלע של מעשר שני בירושלים. יעצט דאס איז א תא שמע אזוי ווי לעצטע מאל יענע תא שמע קומען אויספיגערן וואס די מעשה דארט איז ברענגען א ראיה בנוגע די מחלוקת בית שמאי ובית הלל איז דא אויך דא האבן אונז געהאט א אנדערע מחלוקת בית שמאי ובית הלל לכאורה וועגן טרענספערן currency צוויי מאל אדער נישט, איז לאמיר זעהן אויב מ'האט פון דא א ראיה. תא שמע הפורט סלע מעות מעשר שני בירושלים. דא, דער מענטש, דער מענטש טוט דא פארקערט. דער מענטש איז אין ירושלים און ער האט זילבער און ער וויל מאכן דערפון קופער. יא, ער וויל באקומען pennies. דאס איז די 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 מעשה דא. איז דעמאלטס בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, בית הלל אומרים ווייטער שקל כסף ושקל מעות. אז דו קענסט נאר טון האלב. יא. אז די איז אזוי, בית שמאי איז פשוט פארוואס נישט? פארוואס זאלסטו נישט מעגן? די ווארט פון בית הלל איז אז איך האב מורא אז דו גייסט קומען דא אין ירושלים און דו גייסט מאכן א bunch פון pennies, יא ווייל דו גייסט דאך דא spend ן געלט, קופערנע געלט ווערט קאליע, זילבער האט סאך א גרעסערע shelf life ווי קופער, און וועגן דעם כ'האב מורא דו גייסט נישט נוצן אלעס, און ס'גייט זיצן, און ס'גייט קאליע ווערן, און מעשר שני גייט פארלירן. דאס איז די ווארט דא. איז איז וועגן דעם זאגט בית הלל, בארואיג דיך, יא דו האסט דא, האסט א הונדערטער, קראך נישט אויף די גאנצע הונדערטער, אויף pennies. באקום נעם צוריק א פופציגער זילבער, און די אנדערע פופציגער קענסטו מאכן קליין געלט. איז דאס האלט דאס איז מחלוקת בית שמאי ובית הלל. לאמיר זען וואס האלט מיט אונז. איז בשקל איז בשקל מעות. זאגט די גמרא השתא דכספא לגבי פרוטה מחללינן, ולא אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני, לגבי האלב דחוש מיניה מי אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. וואס איז געווען דיין point ביז יעצט? די לויט בית שמאי, דער חד אמר, ווי האט ער געלערנט? ער האט געזאגט אז די סיבה בית שמאי'ס דאגה איז אז דו קענסט נישט מחלל זיין צוויי מאל געלט. וויאזוי איך פארשטיי נישט. דער מענטש איז אנגעקומען קיין ירושלים מיט זילבער. און די תורה האט געזאגט אז דער זילבער זאלסטו נעמען קיין ירושלים, און וואס טוסטו מיט דעם ירושלים? דו קויפסט עסן מיט דעם. דער מענטש קויפט נישט קיין עסן מיט דער זילבער. דער מענטש נעמט דער זילבער און מאכט עס אויף קופער, און מיט דער קופער קויפט ער אין ירושלים. איז אויב מען מעג קען טרענספערן אין ירושלים פון זילבער אויף קופער, פארוואס זאל איך נישט מעגן טרענספערן ארויס פון ירושלים פון זילבער אויף גאלד? איך מיין אויב אויב איך קען על כרחך זעסט אז ס'איז נישט דא קיין צוויי step process דא, איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם. אמר רבא ירושלים קא מותבת, פרעגסט א קשיא ירושלים שאני ירושלים, דכתיב ביה, ונתתה הכסף בכל אשר תאוה נפשך בקר וצאן. אז איך זעה אז אין ירושלים זאגט די פסוק אז דו קענסט יא טרענספערן ווייל דו דארפסט דיך קויפן עסן, אויב דארפסט קויפן עסן דארפסטו האבן קליין געלט, איז אין ירושלים קען מען טרענספערן אויף קליין געלט ווייל דאס איז part פון דעם וואס די תורה געבט דיך די היתר צו טרענספערן דיינע פירות אויף געלט, part פון דעם ליגט אין דעם אז אין ירושלים גייסטו עס טרענספערן אויף קליין געלט, אבער אינדערויסן ירושלים איז והוצאת הכסף, כסף ראשון, וועגן דעם קענסטו נישט טרענספערן פון זילבער אויף גאלד אינדערויסן ירושלים, דאס איז די צוויי מהלכים. דערווייל די מחלוקת, מ'האט נישט קיין קשיא, ודאמר גם אלא תא שמע הפורט סלע מעות מעשר שני, איינער וואס מאכט, דאס איז די פריערדיגע משנה וואס אונז האבן געזען, און דאס איז איינער וואס האט קופער און ער וויל מאכן דערפון זילבער, אינדרויסן פון ירושלים, הפורט סלע מעות מעשר שני, בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, בית הלל אומרים בשקל שקל מעות. איז זאגט די גמרא, דא, וואס זעסטו פון דא? וואס זעסטו פון דא? איז די גמרא רעדט אפילו נישט אויס זיין קשיא, ווייל די גמרא פארשטייט דו גייסט אליין כאפן. נו וואס איז די קשיא? די קשיא איז אז דו זעסט דאך דא רעדט מען אינדערויסן פון ירושלים, נו what's your excuse now? בית שמאי זאגט דאך קלאר אז אינדערויסן פון ירושלים קען איך יא מחלל זיין פון קופער אויף זילבער. איז אויב איך קען מחלל זיין פון קופער אויף זילבער פארוואס זאל איך נישט קענען מחלל זיין פון זילבער אויף פון זילבער אויף גאלד? קענסט מיך נישט זאגן צוויי געלט, ווייל דא האסטו די ערשטע געלט איז קופער, די צווייטע געלט איז זילבער, איז אויב איך קען טרענספערן אינדערויסן פון ירושלים פון קופער אויף זילבער, איז נישטא קיין שום סיבה איך זאל נישט קענען טרענספערן פון זילבער אויף פון זילבער אויף גאלד, אויב דו האלטסט אז גאלד איז געלט. וואס? ניין, מען רעדט דאך פשוט אינדערויסן פון ירושלים, און אויך אפילו אין ירושלים. וואס איז די וואס איז דיין תועלת אין ירושלים פון טרענספערן קליין געלט אויף גרויס געלט? ניין דאס איז זיכער אז אין ירושלים די היתר איז צו טרענספערן פון גרויס געלט צו קליינע געלטער, אבער אין ירושלים צו טרענספערן פון קליינע געלטער צו גרויסע געלטער האט דאך נישט קיין שום פשט, ווייל די גאנצע סיבה וואס איך קען טרענספערן אין ירושלים פון גרויס געלט צו קליין געלט איז צו קויפן בקר ובצאן, אבער גרויס געלט איז דאך אין אלע, און אויך פשוט אז מען רעדט אינדרויסן פון ירושלים, ווייל אינדרויסן ירושלים איז דאס די סיבה פארוואס איינער זאל וועלן גרעסערע געלטער איז ווייל ס'איז גרינגער צו שלעפן, איז על כל פנים. איז זעהסטו דא אז מען קען טרענספערן פון זילבער אויף פון קופער אויף זילבער, און אויב מען קען שוין זילבער אויף מיינט אז מען קען יא טרענספערן פון איין געלט צום צווייטן, איז אויב אזוי איז דער חד אמר, דער ארידזשינעל מאן דאמר וואס זאגט אז ס'איז דא א פראבלעם פון מחלל אז בית שמאי'ס פראבלעם פארוואס מען טאר נישט מחלל זיין זילבער אויף גאלד איז וועגן ער לאזט נישט קיין צוויי געלטער, ער האט א issue, ווייל דא איז דא א אפענע משנה אז בית שמאי לאזט יא טרענספערן צוויי געלט. זאגט די גמרא, אלא כולי עלמא כסף כסף ריבה, ואפילו כסף שני. נו, איז אויב אזוי וואס איז פשט אין די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש? א דריטע version. אלא אי איתמר דרבי יוחנן וריש לקיש, הכי איתמר. דאס איז די מחלוקת. סאו דאס איז שוין די דריטע מהלך פארשטיין די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, ווי אזוי זיי לערנען די מחלוקת בית שמאי ובית הלל לגבי אויב מען מעג טרענספערן זילבער אויף גאלד. אז וואס? חד אמר מחלוקת בסלעים על דינרים. בית שמאי סבר, גזרינן שמא ישהה עליותיו. אז וואס? דזימנין דלא מלי ליה זוזי בדינרי ולא מסיק. ובית הלל סברי לא גזרינן שמא ישהה עליותיו דכי לא מלי נמי בדינרי אסוקי מסקי ליה. איז מהלך number one איז אזוי, איך האב מורא, בית שמאי זאגט אין די משנה וועגן גאלד, זאגט בית שמאי אזוי, מען טאר נישט מחלל זיין אויף גאלד. פארוואס טאר מען נישט מחלל זיין אויף גאלד? ווייל גאלד נעמט א לאנגע צייט ביז מען פילט אן די capacity פון די גאלד, right? איך האב איך האב א גאלדענע רענדל איז ווערט טויזנט דאלער, איז ביז איך האב טויזנט דאלער איז איך גיי האלטן אין איין טרענספערן קדושה אויף די coin, און איך גיי עס דא לאזן אינדערהיים און איך גיי עס קיינמאל נישט ארויפברענגען קיין ירושלים ווייל ס'איז נאכנישט פול. איז שמא ישהה עליותיו, מ'גייט עס לאזן און מ'טאר נישט לאזן. דו האסט מעות מעשר שני דארפסט נעמען קיין ירושלים און איז דא א זמן הביעור מ'טאר עס נישט נעמען. בעצם די תכלית איז די תורה וויל זאלסט גיין קיין ירושלים עס עסן. איז בית הלל האט מורא. I'm sorry בית שמאי זאגט דו טארסט נישט. פארוואס טאר מען נישט טרענספערן אויף גאלד ווייל איך האב מורא דו גייסט ווארטן דו גייסט basically וואס דו גייסט טון איז אזוי דו גייסט טרענספערן דיינע זאכן צו קופער פון די קופער צו זילבער, פון זילבער קיין גאלד, און ממילא גייסטו האבן א סיסטעם, און דו גייסט לאזן זיצן דארט די גאלדענע רענדלעך יארן לאנג, און מען וויל נישט, שמא ישהה עליותיו, מען גייט עס לאזן זיצן, דזימנין דלא מלי זוזי בדינרי, so דו וועסט נישט האבן אזויפיל ווי א דינר, ולמעשה קענסטו נישט ארויפנעמען, בית הלל סברי לא גזרינן שמא ישהה עליותיו, דכי לא מלי נמי בדינרי, אסוקי מסקי להו, אז מען גייט יא ארויפנעמען קיין ירושלים, אבל בפירות, אבער טרענספערן פירות אויף גאלד, דאס איז פירות על דינרי דהכל מחללינן, די פארוואס דכיון דמרכבי לא משהי להו. ווייל די. די פירות עסטו נישט לאזן זיצן. פירות על דינרים, דברי הכל מחללינן, דכיון דמרכבי, ווייל בית שמאי האלט אז דאס איז נאר א פראבלעם ווען דו ווען דו טרענספערסט די קדושה ארויף אויף פון די אויב דו האסט א סיסטעם וויאזוי דו טרענספערסט די קדושה פון איין געלט צום צווייטן, אבער אויב דו דו טרענספערסט די קדושה פון די פירות ארויף אויף די געלט, איז דאס האסטו נישט קיין פראבלעם. דברי הכל מחללינן, דכיון דמרכבי לא משהי להו. איין מינוט, וחד אמר אפילו בפירות על דינרים מן המחלוקת, אז די מחלוקת איז אויך אויף פירות אויף גאלד. okay. זאגט די גמרא, איין מינוט, זאגט די גמרא, בשלמא להך לישנא דאמרי דמדאורייתא משנה ריש רבנן הוא דגזרי. איז אזוי, קומט יעצט אויס וואס די מחלוקת דא? איז יעצט בעצם סיי בית שמאי סיי בית הלל האלטן אז גאלד איז געלט. גאלד איז געלט און מען קען מחלל זיין אויף גאלד. די מחלוקת איז אויב ס'איז דא א תקנה דרבנן אז מען זאל נישט. בית שמאי טענה'ט אז איך האב מורא אויב איך לאז מענטשן מחלל זיין זייער זילבער אויף גאלד, גייען מענטשן hoard ן, מען גייט ווארטן ביז די זילבער amount צו זיין אזויפיל ווי די גאלד, און ביז דעמאלטס גייט מען קיינמאל נישט טרענספערן, ביז דעמאלטס גייט מען קיינמאל נישט ברענגן די גאלד קיין ירושלים, עס וועט זיצן. איז אזוי אויך בית שמאי איז דא גזירה דרבנן, בית הלל איז נישט דא אזא גזירה דרבנן, אבער כולי עלמא מודה אז גאלד איז געלט, והא ראיה אז פירות אויף גאלד ווי ס'איז נישט דא די גזירה שמא ישהה איז כולי עלמא מודה מ'מעג. איז דאס דאס איז מדויק זאגט די גמרא אין די אין די לשון המחלוקת פון בית שמאי ובית הלל, פארוואס? ווייל שטייט אזוי איז זאג מיר ווי האלטן אונז דא? בשלמא להך לישנא דאמרי מדאורייתא משום ריש רבנן הוא דגזרי ביה לויט בית שמאי, היינו דקתני יעשה ולא יעשה, יעשה אדם דינרי סלעים דינרים אדער לא יעשה, אלא להך לישנא דאמרי מדאורייתא פליגי איז נישט יעשה אדער לא יעשה, יעשה אדער יעשה מיינט דו קענסט יא אדער קענסט נישט, מחללין ומחללין מיבעי ליה. meaning, מ'איז מחלל אדער ס'ווערט, ווערט עס מחולל אדער ווערט עס נישט מחולל, מן התורה, ווייל ס'איז פירות אדער נישט פירות. איז דאס די לשון? זאגט די גמרא קשיא, לויט טאקע די אנדערע לשון איז טאקע איז טאקע א קשיא. דא דארף מען בעצם מאכן א ריזיגע סיכום, און אונז זעמיר נאך זייער אונטערשטעליג, so, כ'ווייס נישט, מ'קען נאך גיין ווייטער? אבער לאמיר מאכן א סיכום, לאמיר מאכן ערשט א סיכום. אונז האמיר געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל אויב מ'קען מחלל זיין. זילבערנע מטבעות אויף גאלדענע מטבעות פון מעשר שני. דאס איז געווען די מחלוקת, בית שמאי זאגט אז נישט, בית הלל זאגט אז יא. אונז האבן געהאט דריי אדער פיר מהלכים אין די מחלוקת. וואס האלט בית שמאי בית הלל? so די לאמיר פשוט לאמיר רעדן פון די ערשטע חד אמר אין יעדע version ווייל ער איז פשוט'ער. איז די די ערשטע וועג וויאזוי אונז האבן געוואלט זאגן די מחלוקת איז, אז די מחלוקת איז וואס איז געלט? אויב, די שאלה איז נישט פונקטליך וואס איז געלט, צו גאלד לגבי זילבער איז געלט. דאס איז געווען די ערשטע שאלה. איז, meaning, פון געלט אויף געלט פארשטייט יעדער מען קען transfer ן, אבער די שאלה איז אויב ס'איז געלט. בית הלל האלט ס'איז געלט וועגן דעם קען מען יא, בית שמאי האלט אז ס'איז א פירא, און געלט אויף א פירא אינדרויסן פון ירושלים קען נישט מחלל זיין, און וועגן דעם האלט האלט בית שמאי מען קען נישט. דאס איז version number one. Version number two איז געווען, כולי עלמא מודה אז ס'איז געלט. די שאלה איז נאר צו מען קען מחלל זיין געלט צוויי מאל. איז איז. בית שמאי האלט אז נישט, וועגן דעם קען מען נישט, בית הלל האלט אז יא. די גמרא האט געפרואווט אז בית שמאי האלט מען קען אויך מחלל זיין געלט צוויי מאל, ווייל מען קען מחלל זיין אינדרויסן פון ירושלים קופער אויף זילבער, איז אויב אזוי וואס וועסטו זאגן? זאגט די גמרא פיין א דריטע מהלך, אז די מחלוקת איז אויב מען איז גוזר פשט אזוי מדאורייתא מעג מען, מעג מען מחלל זיין זילבער אויף גאלד, אבער די שאלה איז אויב אויב ס'איז דא א גזירה שמא ישהה אדער נישט, און דאס איז אלץ די ערשטע חד אמר. די אנדערע חד אמר האט געהאלטן across the board אז גאלד קען מען נישט מחלל זיין אפילו אויף די פירות אליין, ווייל ער האלט אז לויט בית שמאי איז גאלד potatoes tomatoes, גאלד איז ממש א פירא, און וועגן דעם קען מען נישט מחלל זיין בכלל. דאס איז געווען די צווייטע חד אמר. סאו די ערשטע חד אמר האט געהאט מער לומדות אין יעדע אין יעדע מהלך, אבער דאס זענען געווען די דריי מהלכים צו פארשטיין די מחלוקת בית שמאי בית הלל, דאס איז אריינגעקומען אגב אורחא פון אונזער סוגיא, ווייל אונזער סוגיא איז געווען ווען מענטשן transfer ן געלט צו די גאלד versus די זילבער, האט מען געזען בילדותא דרבי בזקנותא דרבי, צוויי מהלכים וויאזוי איך קוק אן גאלד versus זילבער וועלכע איז די געלט און וועלכע איז די פראדוקט. און ממילא איז דאס אריינגעקומען דא, און מיט דעם ענדיגן אונז פאר יעצט בעצם די מעשר שני סוגיא, עס גייט באלד ארויפקומען נאכאמאל. זאגט די הייליגע גמרא, מען רעדט דא וועגן transfer ן געלט. איז וואס האבן אונז געלערנט אין אונזער משנה? אז ווען איך קויף געלט פון דיך, ווען איך קויף געלט פון דיך, איז דעמאלטס איז, אונזער משנה האט געזאגט אז די גאלד, היות גאלד נוצט מען ווייניגער ווי זילבער אין די markets, די גאלד גייט זיין די פראדוקט. יעצט דאס איז ווען מען קויפט, איך קויף אפ געלט פון דיך. אבער למעשה איז דא אנדערע קנין וואס איז נישט קנין כסף, און דאס איז קנין חליפין. קנין חליפין מיינט אז אין יעצט אין די primitive form פון קנין חליפין איז חליפין געווען barter, יא? איז אלע אין economics האט מען אייביג זאגן אז bartering איז געווען די ערשטע form פון trade, barter, איך האב איך האב שיך, דו האסט ברויט, לאמיר barter ן, איך קויף פון דיך א געוויסע amount, right? דאס איז ס'איז trade. יעצט eventually וואס חליפין איז געווארן, חליפין איז געווארן א קנין, א symbolic קנין. אז בעצם איך דארף נישט דיין שיך, קענסט דיך האלטן דיין שיך געזונטערהייט, נאר וואס, נאר דו געסט מיך דיין שיך און אין transfer פון דעם פארקויף איך דיך מיין הויז, ווייל ס'איז א trade, יעצט eventually געסט מיך צוריק מיין שיך, אבער דאס איז די קנין וואס הייסט חליפין. דאס איז די most common קנין וואס מ'קען קויפן כמעט יעדע זאך אין די וועלט קען מען קויפן מיט חליפין. איז זאגט די גמרא, דאס אז מ'קען נישט אז זהב קונה את הכסף און אין הכסף קונה את הזהב, דאס איז נאר ווען ס'איז בתורת געלט. וואס איז ווען ס'איז בתורת חליפין? איך נעם פון דיך דיין, איך געב דיך יעצט גאלד, איך געב דיך יעצט זילבער, נישט מתורת payment, איך געב דיך חליפין מתורת trade. לאמיר זען. איתמר. רב ולוי חד אמר מטבע נעשה חליפין וחד אמר אין מטבע נעשה חליפין. יעצט די מחלוקת איז אויב איך קען נוצן א coin צו מאכן חליפין. קען א coin, יעצט דאס ווייס איך א coin קען נישט זיין payment, אבער קען א coin, meaning, לאמיך זאגן בעסער, דאס ווייס איך אז ווען איך נוץ א coin אלס payment ארבעט עס נישט, אבער ווען איך נוץ א coin אלס trade ארבעט עס יא, meaning ווען איך וויל קויפן דיין הויז און איך געב דיך צען דאלער, און דו מאכסט, יעצט איך קען קויפן דיין הויז אבער איך געב דיך מיין שיך, דעמאלטס, און דו הייבסט אויף די שיך ווערט דיין הויז מיינס, ווייל מ'האט געטרעיד, ס'איז חליפין, געבסט מיך צוריק די שיך נאכדעם, no problem, דאס איז חליפין, קען איך נוצן א דאלער פאר דעם אדער נישט? זאגט די גמרא, חד אמר יא חד אמר נישט. יעצט א דאלער איז נישט קיין גוטע משל ווייל מ'רעדט דא פון אלטע coins וואס מ'וועט שוין זען אין די גמרא. אמר רב פפא זאגט, אמר רב פפא מאי טעמא דמדמר אימא אימא בין אז חליפין, פארוואס נישט? זאגט ער משום דדעתיה אצוריתא וצוריתא עבידא דבטלא. ווייל ווען איך trade איז וואס האסטו באקומען פאר דיין trade? זאגט ער איך האב באקומען א coin. איז די פראבלעם איז ווען איינער האט באקומען א coin, זיין focal point ווען ער טראכט פון די coin איז די צורה אויף די מטבע וואס דאס גיבט legitimacy פאר די מטבע. די פראבלעם איז אז די צורה קען זיך טוישן יעדן טאג און ממילא ס'ווערט בטל. און ביי חליפין, איין זאך וואס דארף יא זיין, איז ס'דארף טאקע נישט זיין valuable, אבער ס'דארף זיין א specific item, ס'דארף זיין א דבר מסוים, דאס וואס דו האסט מיך געגעבן דארף זיין זייער א specific item, און דאס, און היות די די focus. די גאנצע זאך וואס גיבט value פאר די coin איז די צורה, און די צורה איז פונקט די איינציגסטע זאך וואס איז unstable, און ממילא א מטבע איז נישט קיין stable form פון וואס מ'קען נוצן פאר חליפין. מאי טעמא? זאגט רב פפא דמאן דאמר אין מטבע נעשה חליפין משום דעתא צורית וצורתא עבידא בטלה. תנן. פיין, יעצט לאמיר ווי קומט עס צו אונז? הזהב קונה את הכסף. א זהב איז קונה כסף, ווען דו מאכסט משיכה אויף זהב ביסטו קונה כסף. מאי לאו, מ'רעדט דא פון חליפין, ושמע מינה מטבע נעשה חליפין. איז פארוואס איז זהב קונה כסף? ווייל ווען דו האסט גע trade ט די זהב אויף די כסף, איז דו האסט געמאכט א משיכה אויף די זהב, און זהב איז דאך א מטבע, און וועגן דעם ביסטו קונה די כסף. זעסט א מטבע יא נעשה חליפין. עס איז בתורת, אונזער משנה איז בתורת חליפין. זאגט די גמרא ניין, לא בדמים, אונז רעדן מיר דא בדמים. זאגט די גמרא, עס איז נישט מדויק אין די משנה, פארוואס? ווייל אי הכי הזהב קונה את הכסף, מחייב מיבעי ליה, און דאס וואס אונז האבן נעכטן די גאנצע צייט אויסגערעדט איז געווען זייער confusing, אז ווען ס'שטייט הזהב קונה את הכסף מיינט עס נישט עכט הזהב קונה את הכסף, ס'מיינט אז די קנין ארבעט און יעצט ביסטו געווארן מחויב צו צאלן, ביסט געווארן א בעל חוב. זאגט די גמרא, אויב דו ווילסט זיין, אונז האבן געלערנט ווייל ווייל אונז האבן געלערנט ווען מסקנא מיט די גמרא, אבער די גמרא זאגט אז ס'איז נישט מדויק, פשטות אויב ס'שטייט הזהב קונה את הכסף, מוז זיין מ'רעדט פון חליפין, ווייל ביי חליפין וואס געשעהט איז, ווען איך מאך משיכה אויף דיין קי, automatically איז מיין אקס געווארן דיינס, דאס איז חליפין. און ממילא איז דא אויך הזהב קונה את הכסף, האט זיך געמאכט משיכה אויף די זהב, וואס דאס איז א מטבע, זעהסט א מטבע נעשה חליפין, והא ראיה ווייל ס'שטייט קונה את הכסף, און די כסף איז געווארן דיינס, און אויב דו ווילסט זאגן אנדערש, אויב דו ווילסט זאגן ס'איז בתורת דמים, איז דעמאלטס האסטו געמאכט משיכה אויף די זהב, און דעמאלטס ביסטו געווארן מחויב, מחייב את הכסף מיבעי ליה. זאגט די גמרא, הכא איז אין הכי נמי, נו, זיי גורס די משנה אנדערש, תנא, הזהב מחייב, מחייב, נישט הזהב קונה, הזהב מחייב. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, פארוואס? פשוט, מדקתני סיפא, וואס איז די אנדערע פאל? הזהב, הכסף אינו קונה את הזהב. איז אי אמרת בשלמא בדמים מ'רעדט פון געלט, היינו דאמרינן, דהוה פירא וכספא טבעא וטבעא פירא לא קני, אלא אי אמרת בחליפין תרוייהו ליקני אהדדי. זאגט די גמרא, דו מוזט דאך אזוי זאגן, ווייל אויב נישט קענסטו נישט follow ען די משנה. ווייל לאמיר זאגן דו ביסט מורא'דיג happy, פאמפ טשיקע, דו האסט געטראפן א משנה וואס זאגט ממש ווי דיך, הזהב קונה את הכסף, אז דו קענסט אז זהב איז א מטבע, און מטבע נעשה חליפין, און וועגן דעם זהב מורא'דיג מיט דיר, קונה את הכסף, די כסף איז געווארן דיינס. נו, פיר אויס די משנה, הכסף אינו קונה את הזהב. אויב ס'איז חליפין זענען זיי ביידע, קוק איך זיי ביידע אן נישט ווי געלט, קוק איך זיי ביידע אן ווי products, איז אויב אזוי trade איינער פארן צווייטן לחיים תאמר לשלום, וואס איז א נפקא מינה צו עס מאכט משיכה אויף די זהב אדער עס מאכט משיכה אויף די כסף, ביידע זענען דא פירות וואס מען trade איינס פארן צווייטן. על כרחך מוזטו זאגן נישט אזוי, אז ס'איז בתורת דמים, וועגן דעם הכסף אינו קונה את הזהב, און אויב אזוי איז דא איינער וואס געמיינט מיינט פארקערט אויך, און די משנה רעדט בכלל נישט פון די סוגיא פון מטבע נעשה חליפין ווייל מען רעדט פון דמים נישט פון חליפין. גמרא אי אמרת בחליפין תרוייהו ליקני אהדדי, ועוד, נאך א ראיה אז אונזער משנה רעדט פון דמים, והתניא, הכסף, ועוד תניא הכסף אינו קונה את הזהב, כיצד? מכר לו עשרים וחמשה דינרים של כסף בדינר של זהב, זיי האבן אונז נעכטן געזען אז דאס איז די market value, אז זילבער איז א פערטל פון די value פון גאלד. איז אף על פי שמשך את הכסף אפילו מ'קען מאכן משיכה אויף די כסף, לא קנה עד שימשוך את הזהב, מ'דארף מאכן משיכה אויף די גאלד. אי אמרת בשלמא בדמים, משמכר לא קנה, אויב די אויב מ'רעדט אין תורת דמים, איז וועגן דעם די ברייתא וואס איז מסביר די משנה, איז שטימט beautiful אז וועגן דעם איז מען נישט קונה מ'מאכט משיכה אויף די כסף. אלא אי אמרת בחליפין נקנה. וואלט מען געדארפט קונה זיין. בעצם ס'שטייט דא נישט קיין סאך מער ווי ס'שטייט אין די משנה, און עס איז א גוטע קשיא. אבער כמובן, דא ווייטער זעהסטו איז ווייטער מדויק די נקודה אז אויב מ'מאכט משיכה אויף די כסף איז מען נישט קונה די גאלד, מוז זיין אז ווען מ'רעדט בתורת דמים ווייל בתורת חליפין וואלטן ביידע פונקט אזוי געדארפט ארבעטן. זאגט גמרא נו, מורא'דיג גוט, אלא מאי בדמים? הכא אימא רישא, הזהב קונה את הכסף, דארט אין דער ברייתא שטייט, הזהב קונה את הכסף, כיצד מכר לו דינר זהב, בעשרים וחמשה דינר של כסף, כיוון שמשך זהב נקנה כסף בכל מקום שהוא. אה, דא שטייט נישט ווי מ'האט געזאגט. וואס שטייט דא? נקנה כסף בכל מקום שהוא. דעיס מיינט שוין אז די כסף איז געווארען דיינס, קענסט דו שוין נישט זאגן מחייב מיבעי ליה, מחייב גורס זיין מחייב, ווייל נקנה כסף בכל מקום שהוא, ס'מיינט דו האסט געמאכט משיכה אויף די זהב און די כסף איז געווארען דיינס, וויאזוי איז די כסף געווארען דיינס? תורת דמים ארבעט נישט אזוי, ווען איך מאך משיכה אויף דיינע עפלעך ביסטו נישט קונה מיין געלט, איך בין געווארן א בעל חוב, אבער איך בין נישט קונה די געלט. אי אמרת בשלמא בחליפין היינו דקתני נקנה בכל מקום שהוא, אלא אמרת בדמים מאי נקנה כסף בכל מקום שהוא, נתחייב גברא מיבעי ליה, דא געווארן א חיוב אויף די מענטש צו compensate ן, ס'איז נישט דא דא קיין נקנה בכל מקום שהוא. איז א גוטע קשיא. און okay, די גמרא איז אבער א גוטע תירוץ. אמר רב אשי לעולם בדמים. בעצם מ'רעדט יא בדמים. ומאי בכל מקום שהוא, כמות שהוא. ס'מיינט נישט בכל מקום שהוא די physical פלאץ, ס'מיינט די כסף וואס אונז האמיר אפגעשמועסט אז מ'גייט דא צאלן, דאס דארפסטו געבן, דהיינו, כדאמר ליה, אי אמר ליה מענק חדשה יבנה לך, לא מצי יהיב ליה מענק ישנה, אף על גב דדיפת מיניה, מעתה אמר ליה לישנא קא מיבעי ליה. איז. וואס ער זאגט איז אזוי, נקנה כסף בכל מקום שהוא, לאמיר זאגן אונז האמיר געשמועסט, איך גיי דיך געבן נייע געלט, יעצט נייע געלט און אלטע געלט, אלטע געלט איז בעסער ווי נייע געלט, אזוי אזוי די מציאות, אלטע געלט ארבעט בעסער, מענטשן קענען עס בעסער, נייע געלט זעט זיך אויס מענטשן, איך ווייס נישט, whatever, מענטשן פילן עס fake, איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס עס איז בעסער אלטע געלט, אבער אזוי די מציאות, אלטע געלט איז בעסער, יעצט לאמיר זאגן איך האב דיך אפגעמאכט איך גיי דיך געבן נייע געלט. און יעצט וויל איך דיך געבן נייע, איז איז יעצט, דאס האבן אונז אפגעמאכט, יעצט האסטו געמאכט משיכה אויף די גאלד פאר 25 זילבערנע רענדלעך, נייע זילבערנע רענדלעך, יעצט איך קום און איך show up און איך וויל דיך געבן אלטע, און איך זאג מאי נפקא מינה, פארקערט ס'איז נאך בעסער, וואס? למאי נפקא מינה וואס גייט דיך אן? איז זאגט די גמרא ניין, הזהב קונה את הכסף ווי די ברייתא מסביר, נקנה כסף בכל מקום שהוא מיינט, whatever כסף מ'האט אפגעשמועסט דארפסטו געבן, איי דו געבסט בעצם יעצט א בעסערע, וואס גייט דיך אן אפילו מ'האט אפגעמאכט א שאך דו געבסט א בעסערע, זאגט ער ניין, יענער קען טענה'ן איך האב געוואלט עידזשן, איך האב נישט יעצט געוואלט נוצן די געלט, איך האב עס געוואלט נוצן 20 יאר ארום ערשט, איך גיי עס אוועק לייגן אין א safety deposit box פאר מיין קינד'ס חתונה, און דעמאלטס גייט די אלטע זיין איר אלט, איר אלטע נישט גוט, אלטע גוט, איר אלטע נישט גוט, און וועגן דעם וויל איך דווקא נייע. און ממילא, again, אונז האבן געהאט ברענגט א ברייתא, אונז האבן געברענגט א ראי' פון די ברייתא אז ס'מוז זיין די ברייתא רעדט פון חליפין, ווייל שטייט נקנה בכסף בכל מקום שהוא, דאס איז א חליפינ'דיגע term, ווייל א כסף איז נישט דא קיין מחייב גברא מיבעי ליה, זאגט מען ניין, נקנה בכסף בכל מקום שהוא מיינט אז ווען דו האסט געמאכט משיכה אויף די גאלד, און דו האסט פארדעם אפגעשמועסט צו געבן א געוויסע form of currency, דארפסטו דאס געבן, אפילו דו קענסט מאכן שטיקלעך תורה אז די אנדערע בעסער, ניין, דאס האט נישט קיין שייכות. וואס דו האסט אפגעמאכט, ביסטו חייב. בעצם דאס איז די idea פון א קנין, אז whatever דו שמועסט אפ פאר די קנין ווערט consummated ביי די קנין, און די קנין, נאכדעם you have to stand up to די קנין אפילו די שטיקלעך תורה דארפסטו, און דאס איז פשט פון וואס מען האט יעצט געזען. איז האבן אונז introduced א נייע סוגיא יעצט פון מטבע נעשה חליפין, מארגן גייט מען גיין מיט דעם ווייטער, בעצם קען זיין היינט פאר מנחה מעריב אפשר catch up מיט די דף, על כל פנים איז דאס איז געווען די די סוגיא פון מטבע נעשה חליפין ווי ס'קומט צו צו אונזער משנה און די ברייתא. צו פארשטיין דעם ענין.